Bonjour amis mio, comment nous y? Et jodia nous porter pour dans leçon jodia quelques mots que vous capable d'utiliser pour capable dire merci, dire bonjour, à plus tard, et puis avec conversation courte pour qu'à saluer au monde, pour qu'à demander comment lier. C'est ça que nous portons pour dans la leçon aujourd'hui. Vamos a escuchar y repetir. No se olvide suscribirte a este canal, por favor. Pas oublier abonner avec channel là. Pour pas perdre aucune vidéo n'a voyé sur channel là. Activez la cloche notification, s'il vous plaît. Así que vamos. Gracias. Gracias. Merci. Merci. Hola. Hola. Bonjour. Excusame. Excusame. Excusez-moi. Excusez-moi. Buenos días. Buenos días. Bonjour. Bonjour. Buenos días, señora. Buenos días, señora. Bonjour, madame. Bonjour, madame. Buenas tardes, mamá. Buenas tardes, mamá. Bonsoir, mamá. Bonsoir, mamá. No hay de qué. No hay de qué. Sapa añe. Sapa añe. Hasta luego. Hasta luego. Apita. Apita. Naturalmente. Naturalmente. Naturellement. Naturellement. Buenas tardes. Buenas tardes. Bonsoir. Bonsoir. Buenos días, señor. Buenos días, señor. Bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur. Buenas tardes, papa. Buenas tardes, papa. Buenas tardes, papa. Bonsoir, papa. Bonsoir, papa. Comme ça, nous connaissons comment nous sommes capables de dire bonjour, bonsoir, merci. Ou capable de dire bonsoir, maman. N'a pas continué avec conversation courte. Tendez et puis répétez. Tendez et puis répétez. Escucha y repetir. Vamos. ¿Cómo está usted? ¿Cómo está usted? ¿Cómo huye? ¿Cómo huye? Bien, gracias. ¿Y usted? Bien, gracias. ¿Y usted? Bien, merci. Et vous-même? Bien, merci. Et vous-même? Muy bien, gracias. Muy bien, gracias. Très bien, merci. Très bien, merci. Regular. Pas trop bien. Regular. Pas trop bien. ¿Cómo están todos? ¿Cómo están todos? Comment tout bagaille? Comment tout bagaille? Ou comment tout mounyoye? Comment tout bagaille? Todos está bien. Todos están bien. Tout bagaille bien. Tout bagaille bien. ¿Y cómo está su familia?
¿Y cómo está su familia? Et comment famille y? Et comment famille y? Mi familia está bien, gracias. Mi familia está bien, gracias. Famille moi bien, merci. Famille moi bien, merci. Me alegro bele. Me alegro bele. Moi content ouais. Moi content ouais. Adiós, hasta luego. Adiós, hasta luego. Male apita. Male apita. Bueno. Buena. Bon. Bon. Contento. Contenta. Ou feliz. Feliz. Content. Content. Inteligente. Inteligente. Intelligent. Intelligent. Trabajador. Trabajadora. Travailler. Travailler. Joven. Joven. Jeune. Bello. Bella. Belle. Beau. Belle. Beau. Ou dit beau garçon, ou dit belle fille. Belle. Beau. Agradecido. Agradecida. Reconnaissant. Reconnaissant. Rico. Rica. Riche. Riche. Pequeño. Pequeña. Petit. Petit. Colto. Colta. Cut. Cut. Delgado. Delgada. Miss. Miss. Malo. Mala. Mal. Mal. Triste. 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 Estúpido. Estúpida. Estúpido. Estúpido. Perezoso. Perezosa. Parecer. Paresseuse. Viejo. Vieja. Grand monde fille, grand monde garçon. Feo. Fea. Led. Led. Ingrato. Ingrata. Ingrat. Ingrat. Pobre. Pobre. Pauvre. Pauvre. Grande. Grande.
gros, alto, alta, haut, haut. Ok, c'est là nous finissons à partir de hoy. No se olvide suscribirte a este canal, dale un like.